mbinguni hakuna kilio tena, ni raha kustarehe. Twatamani kuingia mji huo wa mbinguni, hakuna kilio tena, ni raha kustarehe. Twatamani kuingia mji huo wa mbinguni, hakuna kilio tena, ni raha kustarehe. Twatamani kuingia mji huo wa mbinguni, hakuna kilio tena, ni raha kustarehe. Twatamani kuingia mji huo wa mbinguni, hakuna kilio tena, ni raha kustarehe. Kiamirega 1, Kiamirega main incho. Kiamirega main. Esengencho chinga kichitayo Kiamirega 2 mwale gocha sobo amo na Kiamirega main tokolego chikwa chira nechi nyingi. Kiamirega 2 mochera ni motera sobo amo. Ni sawa bono na bagotera na barabuchinga kichitochi gotoka na botoko barangeli ase bono Kiamirega main.
Amen. Nikikumbuka wapendwa, marafiki, familia, twaagana wanapokufa. Moyoni nina huzuni nikikumbuka wapendwa, marafiki, familia, twaagana wanapokufa. Usilie ewe baba, pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa mayatima na wajane. Usilie ewe baba, pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa mayatima na wajane. Nikitazama ulimwenguni, hospitalini, barabarani, kila mahali watu kufa sababu yawe ewe kifo. Nikitazama ulimwenguni, hospitalini, barabarani, kila mahali watu kufa sababu yawe ewe kifo. Usilie ewe baba, pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa
pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa mayatima na wajane. Ni watoto, tuna imani tutakutana na wapendwa paradiso, mahali ambapo hakuna kifo. Ni wazazi, ni watoto, tuna imani na wapendwa paradiso, mahali ambapo hakuna kifo. Usilie ewe baba, pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa mayatima na wajane. Usilie ewe baba, pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa mayatima na wajane. Usilie ewe baba, pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa mayatima na wajane. Usilie ewe baba, pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa mayatima na wajane. Usilie ewe baba, pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa mayatima na wajane. Usilie ewe baba, pia mama na watoto. Yesu ajapo hakutakuwa mayatima na wajane. Biemano asagatero kuya menyenya ni numwarenge next menyenya karibu gocha kerba kuna gocha igo matangazo narabere tote karane. Kuna matangazo mawili hapa amatanga buna toleiga igare streamed live on YouTube as a YouTube page ekorokunga Kisii FM digital page. Kisii FM digital ogandororo as a YouTube no tore live litangazo linde esiminero esirete no manyana gago tema konyiaka teliko rangeli igelimiri ere tekno onya kwa nyoraga ki na boko nyareta gochaga iga erindo monyana nyore esimie tekno ya musireli
onyendirya narekomanya matukane namenye asenseye naendo nyorokyo wengewe miaka yane ngokorere meremo ontangane onyoroke ayombwa tokoboko kone asenseye ontangane onyoroke eseye nengomu tukono mobaso nasabira yonkonye naetire tinyagetari chonsipi tinda monyoro mowenya nigongoro mobatukono mobaso nasabira yonkonye naetire tinyagetari chonsipi tinda monyoro mowenya aye yeso omowenya owenya bantu bao nagosoroire aye yeso omowenya ijo omwenye Sarokorwa sabakure abantu bagakumya naendo karamo kyabati maya maiso ningikera gosinye okabo kyara sarokorwa sabakure abantu bagakumya naendo karamo kyabati maya maiso ningikera gosinye abantochi ibuisano ayoka baendagera una watoirerero abantochi ibuisano naye ogosesenya Ndimuna sokotero kuya bono kiamrega tu nchu asokotera baokora bwatu kuna gesaba kwa kiamrega tu karibu
twateba matanga gari live ase page korokunga Kisi FM digital ase YouTube ogenda Kisi FM digital nabo batonyora live biamono Kiamirega tu karibu. Unafanya dhambi kama anayekunywa maji, siku inakuja mwenzangu mutasaga meno. Habari juu ya Yesu mumeisikia, ujumbe gani upiriwe ili musadiki? Unafanya dhambi kama anayekunywa maji, siku inakuja mwenzangu mutasaga meno. Upishi wenu na dharau ya neno la Mungu vitakuja someka siku ya hukumu, wakati vitu vyote vitawekwa wazi. Upishi wenu na dharau ya neno la Mungu vitakuja someka siku ya hukumu, wakati vitu vyote vitawekwa wazi. Kisasi hiki ni nani aliyewaloga? Kumwamini Mwokozi mumesakata. Munafanya mupendavyo mukidhani salama, ole wenu mungojao siku ya hukumu. Kisasi hiki ni nani aliyewaloga? Kumwamini Mwokozi mumeshakata. Munafanya mupendavyo mukidhani salama, ole wenu mungojao siku ya hukumu. Upishi wenu na dharau ya neno la Mungu vitakuja someka siku ya hukumu, wakati vitu vyote vitawekwa wazi. Upishi wenu na dharau ya neno la Mungu vitakuja someka siku ya hukumu, wakati vitu vyote vitawekwa wazi. Biamona sokotero kuya bali baruminya masibi abagambi bali batumwa kurunya masibi nchwange taka ya moto report mwabwata very fast please ntubwatingaki banya muri anga na bongora angalia kwaya na bali biamona karibu abami tono yotora sama be biamole Jenclifo mosangoro kwa seito telinya masivi nsaro goro wobaga sobo mwalimu mogako yogucha nje
na chiraiga asengenjo y'omusani one Enoch Mugambi n'omusani one sana bono nabwo ngatiga ng'iche moe pole kinkocha iga omusani ono ndonga keresimi ngomotabina matanga ndochi ontabie family yoroni n'abasani bane kirage igo koranche na inche ungirire pole ya nororo ikona kikiagalire na tenenire elinde mbatebie nga omusani oino gochase enka yoroni uyo minto kurukunga Honorable Ben Mumanyi otebire nga bwana Enoch pole sana asengencho yobo konkwanyora buli mubasekano aso muno mwanya bantu ntubwati mangana torakoelese elindoleme lakini yegesio kwa machorire Yesu kobo mutulye bwe nkoro yao nande Yesu nero mulemio bene paka okolemia wetani okumanya kwa mwanya bantu igama sabaita bene Yesu tikakolemie naenda kogo semelia wetani tiembera igo uyo minto ben kuna kumoigumole muntu ulio mona tukabisonge kiage ande lietelina lianje tenge kiage na ande nabwate birangara libinde goche mwaka 2027 angachi shilingi chilifu sano onte bielifu ya mao mbra bali bakolega asiali baegwe chilifu chinde inye moero musani oye Enoch koboko elindalere bono oyumoko nga nolia otenereta bamra balia mwebesa amangana yerero biamono sana aso gwanje goturwania mirobiri ya ino otwali baka biamono chairman. Thank you. Biamono soko bo mwenge nanda samangana maya nande momo kwani omugambia soko toinyora biamono one kwa yagendera Yes,
twatiganite mwena watechi baba angana yuruka ingiko mochoya igoro tata imorore tata amorore baba nimbadora mamito twatiganite imorore tata amorore baba nimbadora mamito twatiganite ngena watechi baba angana yuruka ingiko mochoya igoro tata imorore tata amorore baba nimbadora mamito twatiganite imorore tata amorore baba nimbadora mamito twatiganite Biamono Nyamweya ngayol Imara Studios. Engole kongita, eyukabeti. Engole kongita, eyukabeti. Engole kongita, akiboli engole kongita, eyukabeti. Engole kongita, eyukabeti. Akiboli engole kongita, eyukabeti. Eyukabeti, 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 eyukabeti. Mugambi omwana bunyanja, eyukabeti. Eyukabeti, mugambi omwana bunyanja, eyukabeti. Yukabeti onyanja ogire kenyole kegimage kolera nyamweya igongolero kolera mugambi nakyayora begose abana bawe bakolero kolero konge amakweli n'amakoro mwabo batebete boyiga bakoro gakire nabo kororo bororo korubakoro nabara maroro amakweli n'amakoro mwabo batebete boyiga bakoro gakire nabo kororo bororo korubakoro nabara maroro yukabeti ngaiwachete watigira abane roro abasani baseroro watigire mugambi roro bana bamina seroro yukabeti ngaiwachete engole kongita eyukabeti engole kongita eyukabeti engole kongita akiboli engole kongita eyukabeti engole kongita eyukabeti akiboli engole kongita eyukabeti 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 mugambi omwana bunyanja eyukabeti eyukabeti mugambi omwana bunyanja eyukabeti amakweli n'amakoro mwabo korubokoro nabara maruro gakire nabo kororo bororo tindigo pingana n'amakweli ogokuno gutiko yokuya timo kimongire kina inje ko tigainje ndakwana totige go chacha baminto marana kinyare bararaiga marana kinyare bera kure marana kinyare bararaiga marana kinyare bera kure toko manyeria umambiaye totige go chacha baminto yukabeti omwana bwonyanja omorugi omugambi boroni yukabeti ayogende buya omwana mintorare buya emamo minto timoke buya abana bae bakolera nasi na sauro bakolera joni na baronke bakolera saroni omwana bakolera omosani onogende buya yukabeti ayo timoke buya yukabeti ayorare buya kake yukabeti orale buya omosani one ogende buya
Thank you very much. Niko nyora liba kana niko bento komo. Mwezi mwanjira nirabo. Nyamba tinjuara. Akaliboti kalieta yake ya ma kwa yake goja. Obuaria kana kuaria nia o no mosonga kwa neta yake ya kaba toka. Bantu bamito muyamole mwezi. Muyamole nande. Muyamano atanga bera yo gukumya. Very wonderful. Nje nabuga ngukora mentu akoma lakini ndiandu akoma gwoka. Bantu bali ba KCFM. Na igule mabwatire musani one ole South Africa. Koroku Johnson yomoi. Oyo seita muraigwe kenyereke geito. Obaikara nste room bono gabara bantu batano mantebya. Baba guoche tibune muikara nsteiga. Ando ntebiri. Family yoroni. Anda wini namba kwana ne ando ntebiri ontomeire bunango kwana gachiru busano mbae bagena lia bagani akimabata kara chache era kara de South Africa elikonga igo KCFM your work is good. Thank you very much. Bia mana soko tangaza igo egara tu asibe bia iguya abantu ba America abantu ba South Africa na baturi na tora o na bara komanya bia mono na ye kwa yeliere Chinga kichaba netechekera nime manene nyasaye moirana re asense Antonigo vale no mokyo kore vive Manene nyasaye chigo koirana re Chinga kichaba netechekera nime Manene nyasaye koirana re asense Antonigo vale no mokyo kore vive Manene nyasaye chigo koirana re Utaligotiga tusigelezwa isikunambura okoko samoneno saba mabera eira komoliere tetaza nanomenya sarege imatuguta ogosalya bosi manyarere ayobogiba saba utaligotiga tusigelezwa isikunambura okoko samoneno saba mabera eira komoliere tetaza Menya sarege imatuguta ogosalya bosi manyarere ayobogiba Abantu babona mbarikonyera Emekoko yense yengo tosibere Togote nyumba ya tata gosasima Kebirengere yona sense togotara Abantu babona mbarikonyera Emekoko yense yengo tosibere Togote nyumba ya tata gosasima Kebirengere yona sense togotara Saba utaligotiga tusigelezwa isikunambura okoko samoneno saba mabera eira komoliere tetaza nanomenya sarege imatuguta ogosalya bosi manyarere ayobogiba Saba utaligotiga tusigelezwa isikunambura okoko samoneno saba mabera eira komoliere tetaza nanomenya sarege imatuguta ogosalya bosi manyarere ayobogiba
gusasima nje nachorire yesu mugima bwane kirabeto diri kobo mwatata ere buyobe morero gusemukendu musemwechorero yayo gusasima nje nachorire yesu mugima bwane saba utaliwotila tusigelezwa isikurambura okwokwokwo samoneno saba mabera eira kwamulyeretetaza manamenya sarekeigi matuguta ugosalya wosi wenyorere ayobogima saba utaliwotila tusigelezwa isikurambura okwokwokwo samoneno saba mabera eira kwamulyeretetaza manamenya sarekeigi matuguta ugosalya wosi wenyorere ayobogima saba utaliwotila tusigelezwa isikurambura okwokwokwo samoneno saba mabera eira kwamulyeretetaza manamenya sarekeigi matuguta ugosalya wosi wenyorere ayobogima Emeroka. Karibu Emeroka. Biakono ekere Emeroka bakonya kwerigania igona gania ngireta geke ya monda ngiri mwalimu Sharon orureri okindo akwa no mono yo magenda tatweru atige togenderete mwalimu please come Emeroka kabeta yali kaokora mosho egotera biamono madam Neba turasama benko bakwani mbiyamuri Nchene umugusinkoro ku Madam Fera Nyakundi seitera alio gembu kurubokioni. I teach Ryokindo girls. Sharon was my student. Mimi ndio nilikuwa class teacher. Yukabeti mama Sharon tulijuana. Communication tulikuwa tuna make through Yukabet kuja shule. Hata majibu ikitokea tuliongea. Akani promise akaniambia madam umefanya kazi nzuri. Nikikuja hapo clearance July na kuletea zawadi yako. Hivyo naendelea kungoja zawadi yangu July. Na Yukapeti ameenda. She was like my mother. So, kutoka Ryokindo tuko na wanafunzi waliosoma na Sharon pia na wazazi. Wazazi kusikia hivyo walisema the matter has gone. Now they take the responsibility of being a mother. They contributed. Wali contribute pesa wakasema we will send to that Sharon atafanyia msichana shopping na transport ya kwenda university. Sababu sasa mama ameenda sisi tulipaki kama mama. So I'm like the sister to Sharon tena mimi ni mama yake. Thank you. biamono madam asemere mayogo kumie miago akorere kurwari oika kworo kiri bwanchani bugo kumia so mwana ande nyasa akorende garoko ndo ire ne ama kwanete kuja sawa na funsi na bali invest agweli yae biamono sana. Thank you. Karibu ekwaya.
gento ngere twa tumasi nini 1 minute omwalimu olio kindo na alenge na wanafunzi baga ni bakwebicha alafu abana bali bali kusoma na Sharon batene namo nera bakwebicha gaiga alafu tobanjire bagenda nya bakogenda bana bali please bangogocha amono mogisangio ino mwalege na waiboli madam banya waiboli balio kindo baro na mogote na mwanafunzi amono mwalimu just in case biamon kwa ya kiale gocha Mokobokobo Centro alafu ndobwate kiombekia Master Guide ero bakol Mokobokobo Centro Master Guide mo bange maega ya Mokobokobo Centro kiara chinse chokora ndi cheikire Karabuango Mokobokobo Centro baokora aba Pathfinder amo na Master Guide ngota sobamo all Pathfinders kuruase district ngima nonde bwansi oromo Pathfinder
siriwe tigaye gosia chingagikwairwe tigagotebana ime aseribe mangoegeseri keyagia mabera gosirie kwakire oche gosira tigaye gosia chingagikwairwe tigagotebana ime aseribe mangoegeseri keyagia mabera gosirie kwakire oche gosira Biyamano Master Guide amone kyombegia Pathfinder bonsi pi bali gaiga ba Pathfinder bonsi pi singenjo mintomo gambi no mo Master Guide karibu kwa wimbo motara akore kimwaro kora akara mwakoriro batero ko mosuka mogambingo chale mwakubi kuna batero. Thank you. Okay. Dedication song to the family. Family members come here please. Family members. Family members. Family members.
aumabigata kobaruru chitakana chikobaho ububurakati bokobaho ubutakati bokaiyo ebibe byonsi bikobaho amakweli nasekererwe aumabigata kobaruru amakweli nasekererwe aumabigata kobaruru tomorone sokorone hata sio mzee peke yake, ila akiwa kama rafiki, lakini kiwa na tumaini. Asante sana familia kwa hiyo tumaini. Hiyo ni familia ambao wako na tumaini kubwa kwao ambaye amelala atazikwa leo, lakini wako na tumaini kwamba asubuhi moja watakutana na mpendwa wao. Ya mwisho mzee wa kanisa na hakika Mungu anaenda kutusikia, atashikilia hali ya anga, na mama angekuwa vizuri pia angekuwa hapa, lakini mama ni mgonjwa. Katika wakati tukuweka pamoja wamesajili ya kusaidia familia. Hawa ni watoto na watoto nchi kubwa na mzee ambao wanaomboleza lakini wakiwa na tumaini. Asante sana. Baba.com. Bia moraru hapo. Kila hiyo mna mlego. Mr. Nkudi, please. Make one statement on behalf of the group. Tigamba kwani no turasama bembu ya muri mwensi. Group ya ikirane ya Master Guide. By station yetu ya Gasaba Kwana kuna wachache wametoka Asisko station ya Itobu na wana Pastor Dan Kanyochako na Morora. Mr. Mugambi tumesema pole. Our South Kenya Conference Youth Director Pastor Ubara na bante ya bigingo ikankwa pole kwa niaba yake na conference msima, na sae afariji familia yako. Asante. Bia mwana mwelu baka mwikaranze. Ande bia mwana semene memi ya mwakolire. Pastor nchuwe kwa nengane yemo. Linde tokendere. Okay, praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Embwata abantu abangisana bagoje busia. Muko ngabela baje barekane musome kitabu eke igere tumanye roto sabe tubatigero omorembe. Abantu bali mani nya check bonsipi. Teninango musimuri. Oya kabali nchukucha. Bali baraje na huwa au bacha. Ainya go karansa inse njeni matenga ibaga ndiria. Njugwango go tabosi abaga kabali. Na bang na bonsi, abantu bonsi na teba. Asemore come forward. Take a step of faith and come forward. Moro rekane ngana inu mwacha korero mwana ino. Moko rekane ngana inu mwacha korera. Ibageri tu asune wake. Because of time, moche bwango to be brief. Morigere rugosa
tachabuganga abana ba Nyasaye nabange twache bache chigari chinyinge sana mbanje to mwana obo nerogerire baikira umugaka narari nanje ntagete gusika sana mugaka oyo njua soko tatabyara njua anjua uyone atwagamba amangana ya mokaransterero tugakwana tukaigwana tukarua way forward. That's why we are here. Igo motu anje na intum na tu abanje igambu ya mono asenge njokoro muntu ngorera rega ondo kwensi yorere tebobe yorere tebuya ebintu byose bigwekaine igo more mereri na ondo kwensi nabako kuncherende yonsi ondo tariga igo maete na kya gokwa mwarate ya akwane accident okwera bara igoro nona na boko rwa okwe tokumanya so amakweri are ntake tokosaba abantu mulande mereri tikato sabe umwancho menya sae tata no mwana no mwikomo chenu twachira sobozi bwao ekyara tora abana bao romano ito ukabet erura de kurwa sobe kubwenze utigira abayigwa no mugaka Nyasaye gwamanye tekikyaliete ukabet ntumwanya abantu ntumanye tikende tigobuya bwao borekane Kristo tato buya ekeromo sangre ko yoga ndrete na yuare ke ya sobozi bwao ore tobo toere bwo buya mono Nyasaye muna gwate ninilile amatanga ya era senjerengiya nande muna twar kurbo songo gwatoretire buya Nyasaye ntoro jibo bebonde bwensi twaro ryo buya bwao nande bunyara ko bwo ikaransa senkeye orusibono yu kabetia senkeye otiga abana bali no morembo Yesu Kristo mwana ruwete se safari entambe twomobekira soko poko kwao omorende nande kera koirana airana mono botoere bwao tatumu yana agusabire obo motoneri yoito isi oburayi bwa Yesu motori yoito amen niso mege tab kala remere mukire tegerera moigwe First Thessalonians 4 osomera 13 yagote baiga kolenda abaminto titorige tinga timo manyama ngana igoro ya abu bararire mobase koichani wabuna abande batali no gosemeria na ki onye twegenge nga Nyasaye Yesu na kwete naenda kaboka abaiga abu bararire ase Kristo Nyasaye na baleta amonere na kiaya na abatebirie ase ringana lyo monene nga intwa abatore moyo abo twatigaire goikekero gyogocha kwa monene titogotangane na abu baikire korara ekyaro omonyene na ike korwa igoro neryogiri lyeringa lyogochika anga amo neryogiri omo malaika omonene na egatureri gegetureri kya Nyasaye na abakwete ase Kristo na babokeri tangani eryo nyuma yayo intu abatore moyo abatwatigaire na toboriwe amo na barabwe goche asamare eryo toro tomoro toto monene igoro gati nabo na erabo amo no monene utambe ono yesaba seseni tindikorandia tiga yesaba rende abamitombu yamono bakwaniga usesenu biamono soko ba benge kwa ya netikata yamo chisa chialire pasta ngo chale ono gonko rulibaga sorry achinyo basho tenu aliro boko tambo korwa ko masoke moino mogambi abangina como turumba kenchere goika nyomba nchire maate sinyalia pola sokwe bakobate mape mere menge ga kimoto ita
sorry nabo nkwengerwa igo kwale toro mogambi mo MCA gwe area ye ndarareta pastor araru pole yae and pastor mini mogambi matanga na bale abo kunyara na panda ni nyabere koranje karibu bwana bien mono oetra samabe igatoma tokio mane God is good abaga ka ba ko nyagongkanya ngati nkwana lakini enkoro yani ni gebimbete ono tima yatinkwane osentiki kos na inje nkorerande egekogera nona marikanya sae igana achire kuruwari na bwatiri kero yukabeti asirete bakabono iga chingoro chieito echira mautuka egekogera yukabeti ntwa mwanjete kahare moyo no kabone ige krasirete tutamanyeti ngekiagarete bakagacha kwire getambo kirokeri narakino ekire tukuramba kabono iga ngambaro barabu bero chibare ngabare bagasane kunyati nkwana mangana mabe bako tuchanda mpaka ekire tugasene kwani yukabeti bono iga enaru assembly narenge epache jituwaru wetia narate bangangora arusi etai ne suti njichanya ne segera yo turuane okoboka sokoboko eko no ngoro busunga ari kirina buri ebintu bire kuruo biara gokorekano kati ngambaro baka bakoragereria abana ba mugambe kire bana ba mugambe bako babunga ngi mwachora litate gekaiga na sabire no ese miaka ya nemeke bali barako tebanga na abana ba mugambe bakoragereria amaragereria ali barenkere litikaire ne rasa abana babo mugocha got mugambi nto mumanyete mugambi ni igaya no ibor nane no akinete una tuwa somere mugambi nanya ko ukine kya mugambi ni umuntu no musache na kale ruganje te yukabe tuweta ni mugambi ngero chokembo bwata mugambi chuma mugambi obere chera abwate riyo korero mungi noe nane kwa momento mumacha ko to somere chibuku gaiga buki mo soma buku kimogo soma buku kimogo to somera gani korere mogo turanderi asa mabanga bunaya egendo tubwene tekoreto no koremia na koene kinganko mwatebi tore ngatiganya saba ikange chinga kichubu kendo bonere ese miaka ya neme kenima etenga nkyo murugi onago nkorera na mugambi tara ko ni korro murugi ega kogenda because bwana liya muganeti mono osembo kabere nyomba gababe mwego chako totebiganga na yani ngamutage totorusyo mobere busongo ngatoche totinde kum yukabeti ese saba to koleta yu ena tebete and I'm saying abantu bali mwakonda kitebaka tuwa endiri yukabeti no otor ne chingoro chindrombi ya mwakora ina no eke burenkiare ngekole mugari mobere ko eke bureke maikore abasigari abuna bunata itabai chibate ne chibundu kigarbate ngatinde kumubere na wana ngamara bali ne to nabate ya ari mangona ngora ya ne tuwe toko mutinda kayo hotuchiza jiri tutagete you cannot come yote moja koranga babantu mpai bweringa nsinyote bwati bantu karaturia yani talibobe enkora yani eri toyeta ndakwane tina pressure angite ntige nkwane enkora yani tirimbokense ntige nkwane enkora yani koro ndokieke tirimbokense ekinarenge gosaba ekirama bebuna yako base chinka tiga koire bitina asomo chibuo monto ayotake korro morembe buogo lakini mwabande gekoyia mugambi pole ne familia ona abana bawo ekeranye kenekeruru no inje kerna hakere tuesimie na tantanete because yukabeti ntwa musomete ntwa mumanyete tumaite ngankerecha kieke giacha gweta ayacha kotonyora lakini asabire na abana bali
na mwancha gote na tatu mine sengenjo no mwarenga mwaro yani yukabeti umubiro yabwate gaki yarako bayengo ngentu warenga chiko sunguri petare ko kunone chirani ugaki gaki umungu nori ngoranya ngori ko nyara ko kori twese oboromboro ekiru muntu umina gusira lakini ngitokorera buna abantu abari twa level tutago samba mu muntu lakini mwagayo ende makorobonyo ngomurembe nororo tori munya gitari postmortem nekorire yatebiroyo egento kya moita no kwengenta ngamama ngarbo no kwegari otende kuruma korokana agetwe none kya gusungurwa kwa enkoriyo ko muturu kurwari rende tukwaro no ri nari ko kira kini mwato chandreiga na igure bube nane ninte abantu bane bayegwa maskani umwari mekere muroche nkoma naiga ni nunta ete mwegwa maskani tingo cha uikaransa nga monchore tengo bara kindigire timuno murayo ino mogo checherigwa no kutumirwa matonga bono onkire yani tenga bono mpya birenkire I cannot tingo kira I will not yori ebirabe ekirina ruru bugambi ubo enga kirinya saata getentari bugambi nari ndori muna checherigwe na kuramwa ekirenta rochi nje enate baiga Adam senya abantu bamintu pasta turanderi nduri na haraka turwa togenda ngora toye ni yukabeti togokora chiza jiri togotaka kuruga iga na chitokoruga richi kondiro enyana basigari abo bagochicha bajine kotoda egotengo mubiro tugoruga igotindekwe ichiko andi batote ngangoyo wanjete yukabeti mono kobwe familia y'abana baye baikaranste gaiga amono mugakoyoe Pasta ndo jonga pressure yane atrimbo kirage tra atrimbo kabuya kogocha osi arama nyanse igoro osena nje ginkoruga igana nje nintebenga na atumo kirage nare gokira abagakano monga berere mwate banga ting bakini goikanare gokwana na maskani intagete na maskani ayo goikandra abantu bane moko ya nyora kindororo onje nese kitali enkoruana kurumayaga lori tukuruana kurwararia kurumotu otherwise ocha kutosomere bukwa ninta getara ngiri abantu bari areta mutugaiga abasomere ke bungo kerimo nandari ebinde binge basome ntugaiga ntumo maete nyasaye and that is why nyasaye andreto kutozikorera you cannot pretend na imo gocha kutoranderi gaiga ino magareta kwanza no nyasaye ni oburutu bwo toka ende igor gutumuka pole sana bwana MCA na arorira marigao inche tigamba tebie kwa niaba ye timu ya chandeka paka mugambi akarwechera na yukabeti ikirega chinse jina moika paka magoro batinkoro sama tuko na aberiro mujoji wiki satene yakane anda isi tumetembea barabara mara bosongo mara tinchi ayu inchwango kianda tokorandia bona gachi ukuna sangao biamono chinsa bono toko soane kipindi kia ekanisa totegerane ngusabande elinde ngaligania omulisia ngusabande ngosoa turukurandia ngusabande omwanchwa tata nyasaye twakoire neirimbuya mono monene kwabeire kogotorase program la twachagete naende bono ngosoa turi gipindi giokurandia monene gendera ko bamo na intwe obotore rubororekane tuiguring'ana riao asirete Yesu Kristo mutori itu amen mulisi karibu asante basi tigatukire bono cheikiri chinsa tokonyora ring'ana riokoremia after twaigura ayo korenta ndo mopasto ito we district ya ito Pastor Charles Ponchwati ningependa tu tutulie hayo yamepita ningeomba tu tutulie walibao kuwa na kira tafadhali asante
Asante. Basi nechinga kitoko chukuigwa lingana lio monene. Ingependa tu ni mwarike pastor wetu Pastor Charles Paunchwati ambaye ni mchungaji wa district yetu ya Kisabakwa, pia katika station yetu ya Kisabakwa, ili kwamba alete neno. Nataka kuomba hata kama unaondoka, ningependa usikie hiyo. Hata kama unaondoka, usiondoke nikiomba. Hilo nataka usikie vizuri. Kama hata unataka kuondoka, usiondoke kama tunaomba. Utulie tu tupate maombi alafu ondoke. Asante kwa kutulia. Na kila mmoja ambaye anaongea nyamaze. Hata kama umekwasika kiasi gani, utulie. Kuna watu wanaongea hapa nyuma. Tutulie, ni mbingu inataka kuongea nasi. Hauchui lako litakuwa namna gani? Hauchui litatoka siku gani? Tutulie. Basi naomba uishie milele Mungu wetu. Tulikuuliza asubuhi kwamba ukae pamoja nasi. Sisi ambao tunachua yale ambao umetupendea. Hakika Mungu uinuliwe milele kwa sababu umetenda. Asante kwa sababu ya mkutano huu. Pia ukatupea neema ukashika anga. Zaidi Yesu, tunachua kwamba wewe ni mtangulizi wa kila jambo. Sasa imefika wakati mwingine ambapo mtumishi wako anaposimama mbele ya watoto wako, kwamba Mungu umtumie tu kama chombo, lakini iwe ni mbingu inaongea kupitia kwake. Na yote ambayo ataleta katika mioyo yetu yafariki mkutano huu wote, ili kwamba nasi Mungu tujue kwamba tuko tunaishi kwa sababu ya makusudi maalum, ili kwamba Mungu tunapopumua na kuishi tuishi sawa sawa na mapenzi yako. Tutangulie Yesu, na mwisho wa sherehe ya siku ya leo zote tuandae katika ufalme. Mahali tumeenda kinyume na mapenzi yako Yesu, tunaomba tusamehe. Roho wako Mtakatifu atawale tangia mwanzo mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Asante na Mungu awabariki. Sasa pastor, karibu ili kwamba ongea na watu wa Mungu. Abanchwa abasani ba Yukabet, abana babo uyu minto mugambi amate yonsi na inchi nabontegete kungana mona inwe asokumia konene asokuraga kuyu minto yuti uko tota expected asinga kivune chiga kulindi yanyarekanire na singenche yo wono we have to accepting yanyarekanire bo wono nabo ntagete abasuma banyasaye mbaraiga nabonare ko bariga ni batenene nabaru bakwibicha batakoremia uyo minto mugambi bakwibicha egere nsomeringana tueni uyo minto Yukabet walia mura abasuma bari monene karibu ili egere mwakwibicha iga egere turuororo tusomeringana asa maskani igondaganie mukwane elieta lioka mubaso kwana kende elieta na berawe bia bono tigangu chakirangu na njendere ne lili bageli nteba mbiamano mu pastor we district ya anda South Kenya Conference asoka tonyoda li bageli Samarieta Pastor David Ogega nigongorandia ne kanisa ya Makorobo Friends Church ase Yukabet ya ruete Moses niwe na roka na tukwana kifungo ase kitabu kya Jeremia 22 ungo 15 go 10 kianda kereka tebanga to tinde kwa unetigere usipate masiko kama ya punda. Bwana wabariki sana. Bless the Lord. Pastor Dan Kaniuchako, chaplain ya Nyabonge City Secondary School. Monena bakwe
Reverend Margaret Maisiba kurwanya Cheki district kanisa ngorandi erianyore yo yukabati nerurinda baba kino yoke muntu muchukuru mocheche bali kondo nande mwatuma. Okay, oyo Pastor Chuka oyaguru ku senator oyo manyene yukabati abamama ingabuka original. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na abakwaniria somo nene bwerirubiya. Nte Pastor Josephine Nyaranda na nte no mocho koro mochecho mwiwa bwonchomba na Mugambi. Igondo mu pastor Orio Chungo Church of God in East Africa na ndo mu chaplain ase school ya Suguta COG. Igoma nabase. God is good. God is good. And all the time. Amen. I can only make a statement, then I speak my word, my name. Remember, the time that we are living is too short. Nobody is permanent. We are just passing. Pastor Nicodemus, Mumanyi, Warongo, Kaniga, Kurandi Wachari Kansia Redeemed Gospel Church. Nabakwanirimbya mulemo nsi abaleruguru na mate Elieta Pastor James Osobonuke Nkaniga Mugambi semo yani tigansabe asenge yokoleto murandia. Mtakatifu, mtakatifu Baba na Mungu wetu, Kristo wa amani uishie na kutawala milele. Ni masaa matakatifu mno, tunataka kusikia mkate ambao naenda kumewa na mtumishi wako. Baba, na mkabidhi mikononi mwako, mtumie kama chombo, ugushe mdomo wake na kaa lako la moto, ili yale yatakao toka ya kutukuze wewe. Asante kwa kutufikisha masaa haya, na asante kwa sababu utaendelea kutupatia utulivu, na asante kwa sababu utakuwa mfariji mkuu katika familia hii. Utukuzwe na kuinuliwa milele, ni katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Karibu mchungaji. Bienvenido. Iwanda getetu igirogo tera kuri namba 100 o 264 264 kumubwata shivugo chaino abasi chikwerende chaino chisimi chaino na batogotera nere ensengi yako asukwe na twayerora datanigo atuganyete gotoro seria ogomenyo nsengia wotambin ito umera nenge wengia nsengia wotambi ito umera nenge wengia atumtewe aria sengegi amatera maya vachenu ndoko vano borara rinde gose koganya gautimoka nzengia utame eta umera nenge wengia nzengia utambe eta umera nenge wengia
matum yaole igoro natumo wake tomotoye asukwe wakyo wanchani nevisio atoseseniriem nsengia ngotambe zoumeranenge wengia nsengia ngotambe etoumeranenge wengia Nyasaye ito Yesu Kristo mano mwikomo chenu we bakuno gusika nsaiga buna bugoro ekiagera yentata na intuna abana wao igo tumenya tensi yibibe na kigeko gara tokurira ubutuku n'umubaso asinga inchime cyando tokumira na monero kurinde mbiye munase Kristo Yesu yo kitaga kwa umusalaba utali kurara utali gusunduka tata Nyasaye umanye ayagenderete isi yelioba tugusaba ngoto konye otogosemeli wetantia makweli erikowo cha kirayo moitabaniri bagaso gutuleka wakare na kare wone kero turasoma marikama chenu twabulirie igoreke sangamo na intwe tata Nyasaye no mweli weli tuko wewe bako no gusikwa nekero tukurwaiga etuke twasukirange gocha sole wetandichinga kitwacha na kugusaba no gusemelia wetera serieta Kristo Yesu oyoro mogolito. Amen. Mbia mono. Nabata tetu akrenya sawe tungambia mono asingin chogo twali bageli. Wetani yukabeti abantu nabange sana bakwete. More especially as a district yani na abantu bakwete bondo tugutindika yukabeti ngutigarinda abantu sita. Ewana bakwete bari iguru. Ewana Wano inkinta kitoko teba abana banyasaye inkeringa chinga kitwikiri na bukire chinkong tolemeranie ekiagera amakweli na arasturi twasale tuna into mwanya bantu na singi nchiyo ebina byonsi ebyabu bisi ne byama isomarole igo birasosu wanyasaye naende nere chinga kitiriagocha onsi na nyar ko bagakoroka korengana nubongaini bwanyasaye ekerokeria goche gora samareria kabere wono igonte gete twigeringana ligotebanga ki tari mangana inkigekwa ubugima na buborobia no matter what happens life still is beautiful wono na kinta gete tunyara ko batukoreria singa kiechiga inga tari mangana chando kitugwetera tari mangana kiago tonyora tari mangana mborro kitogwetera kurende obogima na oborengaki obuya life is still beautiful ewono abana banyasaye nakiki kinataka egere nyuma ntaka somo likama chenu mwaka yomo musacho yomo utungire biya orubiya n'ibintu byaye Nyasaye mokonyire osomire orikirwe miremo onyore miremo lakini asubu mubuna tuwete tumenyete iga umere na challenges umere ne mechando ya iga naria obeiro kuna kwemurungania okuna kuplemu Nyasaye obeiro kuna kwemurungani chinga gichonsi tabwe atigutumoka tabwe atimorembe gakiemo kagwetaiga akaroga umungino yomo okorekana nekinie kiya oroseti tukiya ebiya naende oye chabete biya okogendia igari yaye ekeraika atena umirane uguchigo umungino yarenge very jofio uguchigosoka akanyora umungino yo tabwati kugorokopo yora kini mugwete kingokwana oyera okuna go complain igabwata maguronsi
igare buyake amagoka yose naro na maisa yose nakorete gento kieke naro wono ekeraro che igabugete nga chande gete kako kore gento kieke kako na gutara omongi no yomochire oteneni range na asare agasoka kuru azegari yime ole very chovio ogogete akamukwania akamuburi umugaka inki muchando kinkio chande gire ngaya ego akamuriere miraro komotebia igoro bunaro choboko akamotebia mugaka manyanga nyasaye na wanjite naende ayeguchio korete gento kieke ore buno oreiga ebono kanga guchie bono kanga bono onye muntu warte ko complain na kolera kanga ninche ekiagaranje nkaruara nganyora okorwa karento kieke okagenda agakumisa na anda kala iburinga nkieke lakini agasuka ake okogenda ake akagende giosiki atagete kugore gento ugo ikororo agakora gento kieke kanyoromo omonyene giosiki ekio no muntu very chovio na babegete biro raka muburia ninkio tagete gonta gete gete bagakwana como bakagamba ekaro bagamba akana liwe giatagete liyako genda akamotebi mbiye mono sana mugaka asama nao kurende onyendiri kwamanya ayi ubwata maiso inche igondo muko inche gento kinde inche no muko lakini very chovio agogete ewono in spite of all those challenges you tarora erago gete agwakire nyasaye ngambi yamono ekiagera amwete gento kieke amweto bomoyo ewono hono umugako oyo akaba challenge akakuminga ine wono muntu yonyuru muko ogo gete ekene yanga no muko ogo gete kabire inkibwata maisa na abere inkunya ku complain inkunya ku kumuragiri nyasaye na inchende buya agasukake agaika akanyora abana bagukiesa abana bagukiesa sana bigwete biya koyomo na ikaranse tensemo okire arigo kwana kende wono ekera chikumanya ekero achikumuri inki kiagera oyere atari gukora gento kieke atari gukiesa na abande hewa era korte gento kieke era kirete ekera achikuburia ogotebi wanga oyino motino tari koigwa na tamanyetie kegendererete ina bachantu bakuna gusekabu lakini tamaitie kibago sekera tamaitie kibago kora takora tigentu kieke taiweti umuntu uri akagenda ogotebanga nyasaone onyabere asinge nju kubekere mistake ekiagera injetindi muko injetimbuto irikogoro injetindi motini na veire nkuna okora gento kieke nkuna kwemurunganeria asinge njubo gimoboiga inari gusaba kora gento kieke unyara ko kunyabera abana banyasaye ekirutukuriria mangana y'abantu bonsi in spite of the challenges babwata zubugima bwabo still they knew that life is still beautiful abana banyasaye namanyire unatolensa ngwetera tule different challenges cy'ubugima bwoya lakini nyoranga ubugima stiri na boborobia ase amatukanya saa twe ko bazuzwenze ono manyanga ubugima na boborobia ono nabo lero umugusina tebetenga mari bando bolera mbole mereri bwabura ingankyo tibogokia bokore gento kieke burabe inkinta etagotera bana banyasaye inkiringa asubugi mubo nabo togwetera challenges ogoikira kwaranga agagokia njare ngengendere ko bao lakini manyanga obugi mubo na oburo bwingenchenene na ende nyasaye okoboire inkirianga liri tuasaletie a penalty eganyita abantu bonsi na makweli at long last kiagera unditeyo ochokara gento kieke ogochikoba moyo kurinde tibi yayireria ono inkirianga nyasaye nakuganitio be moyo ono tulikuwa yukabeti ere garaire nekeroria atwegetemo abuna bana kitikile kena nyasaye it is God who knows lakini nkebona gukwana mona inwe ono nkobate mumanyenga
life is still beautiful no matter what happens. Abana banyasai manyanga ubugima ewa nonya mukuranya gukura ni minabu ewa no mintabu no mukuna gotogonyerana nonya mukuna kumugorerana manyanga ubugima still no biya once borararo imboro once waruro tibuyo uika ingakiyekina. Abana banyasai ekero togosoma ase gitabu kia Matthew 11 verse 28 inakia goteba Mathayo 11 engo bya 23 inakia goteba oyo nyona somera gaki Matthew somere ikimumanyete soma no baba Matthew 11 engo bya 23 iya goteba iya njoni kwangu enyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, na ambao mmelemewa na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Eono ense yetomenyete na mono na Kenya ya ito ya abono yechisechi Kenya ya ito ya abono yechisechi muroche bintu na vile no kero monta akorera oyokorera gukia oyokorera kurwa ojikubuganga naye oboroje kwanyoranga nonde nera goteba ngota gutiga igongorete gento gieke igore bobega no igonya sa gotebanga itwasende inwe abu mwabune kirene kihurube kire kindito na inje ninkora gento gieke nimbati no haleluya. Ewono inga nonya tukuna korere ngenche Nyasaye ituna baro mwegenwa na agenda tututuri mbura. Haleluya. Inga nonya tupigegete magega na bosio Nyasaye ituna agenda tutubariri omubaso. Haleluya. Inga nonya tule nonya yose agotonyora Nyasaye tana gutinenia mbeo yaye tokweya na keroyomo. Amina. Ewono igonkirianga na aya towetera ewono abana ba Nyasaye na ayu towetera. Let us give it time. God will give solutions to those problems. Hallelujah. Ewono. Arito wet omanya tengo ikere baka weke kawana. Kwa ikenzinyo. Kwa ranga bono toro chuloche. Lakini manyanga Nyasaye na ya maitra kieko gerago tewa. Asikere mieta divile kimungo kia yake mojimati ikitindi kwa soma mbuti kwa soma. Inganda angelie na inche ningo itavere ninkoro kia mangana manene abistane kanete otana okaragento ki otana korora ewono igabane wa Nyasaye abugi matomenyerete ewono una bago tebanga ibichuri ebiguna bireiga biseta mangi bisa kuigorwa igora kumie ingana kia bantu bakarete gento kieke babugate challenges kiraro korende nonyere oigo life is still what beautiful. Once life had gone, you never recover it again. You will never recover it again. You gonna say, you tumogenda somonene, tumutueke, tumutueke, chigurube cheito, nere na koragento kieke, nere na nyare, koba, kao koragento kieke, kago tutimokia. Na kieko gara ukuwa nase, Matthew isanemo, ihungu biyaye, emerongewere na bitano. Matthew isanemo, ihungu biyaye, emerongewere na bitano. Na kiago kwana? Ego tebaiga. Ego tebaiga. Asa yo na batebirie. Aha, kwa hivyo nawambia. Ngati mocha ndeka igoro ya bogima bwaino. Aha. Ekimorache. Musisumbuke. Ekimorache ko. Musisumbukie maisha yenu. Ekimorari gose ekimoranywe. Mutakacho kula wala kunywa ama kunywa. Gose emebere ya ine. Gose emebere ya ino. Kaya mutakao valisha mili yenu. Ine. Aha. Obogima tibolio banene kubuyendagera. Ewa. Obere tolio manene kubwachianga. Nkimwete kera kubwekende. Omobere na gento kieke no obogima no bonene kubwa gento kieke endagera na enduru wote wanga no mobere no monene kubwa gento kieke kubwa chianga abana ba Nyasaye erono igonga ko
koba moyo buno kuna kweya ninginche iyo nigintu kinginche irene mono na kiye kogera mono na kiye kogera abana ba Nyasaye ekero nonya no munyagita o murwire gwakiri nyagitari nonya baroche ngotegete gutiga kweyana bagotema ase bakunyara barakubekera nonya ngento kieke nonya nembeo ekiagera ekero yakire nonya mbara mbanya ariko yiri muroje ya na kieko bagotemanga tiga barakora ngento kieke tiga barayira barabeka goserende nechigo generate iri yago yabo ya kawaida gero gendere ko bako moyo batema sana bono batema sana ekereke mu makomo kana arwarete na chitagasira akagana nyagita bakamubekere embe ochi wiki ibere chingiba ekona koya ne kunya gotokota esiste gachakotebanga kaka karenda makomo kuyiga agama amarenda kaka murenda igo bono yoringa takarigo chenkia agachakotebanga rusia bintu ebiga ebine bikuna gokora gento kieke bikuna goturira kibesa bosa mama nkara akorete gento ki mama nkara akwete ne karo na rusetiga ne kene gotokota okweyana kuri kwa kana ngankweyana kwarenge ngwakarete itiko kwakakora gento kieke gokaera igo makomo kuya kaera igo nyoko yokubeku asembeo amatuka yonsi igo ngikiagara nkwana linganeri once life has gone out akobugima bwaruraro tuli bakora gento kieke tuli kubuirani naende igoro ubugima ubabubwate ubugima obumbwate burende bono ekiagera amakweli yaro naro bono you like it or not yaro naro it's the penalty of sin ekaroli mwanya wanta akora gento kieke asaleti lakini rende ngotera turi challenges asubugima bukire chinkongo kulende titwerusmo tumanyenga life is still beautiful naendo ntukane tubogimo first Peter betero yeri tangani sano ekebungo kiaye kiabitano na bibere ina kiagoteba betero yeri tangani isano ekebungo kiaye kiabitano na bibere yateba ngaki betero yeri tangani isano ngubiabitano na bibere na kiero yateba motweke ogwechanda kwaino gwonse motweke ogwechanda waito niaki wonsi tumotweke Nyasaye ogwechanda waito wonsi buna bono mura umwemusi ito nara nera tochore tega turabari ribaga buna mura tumorete totebe kiro muntu bono robera ndetere kiro muntu mechanda abwate omwemusie naye kore moroje eyende ko muramo tepa kana atebenga aburu yako gento kieke yako batebia lakini Nyasaye oyore igoro taye manyeti bono Nyasaye oyore igoro naye manyeti na singenche iyo ekero turabe tokomwereria eme chando yaito gwage kore ikyo na kabere yuka nataka okore girkiara eyakora ko chinsenga ekiagerere nigagwechanda mono asengencho yaino bono ekiagera ere nigagutwichandera mono asengencho yaki asengencho yaitu igonga birioko ogoikera kwarora ko babure bikomu birioikera kwarora koranga turi kunyara manyara na korte gento kieke naro oyoko irubugima bono na yakuigorere chinchera bono na kuigorere chinchera choko nyara koba choko webi umaite bintu mbire togokora ekreto metha sosuweze liwa korire when after a short while ekero your sanity ekero na ndi birenge bya obi akire back na ndo wakunga ki bono kina kikyara gonchanda iga enchara yakuria kumwe gaki nchenyo rubu kiwo nije ngorege ndokieke nije mbotigari botaracha na boko nyorone chindo boko na kurutanga kamwaga sote rikabu omukimo obuo ngwana koba ingikira rikabu bono ikona kere enchara korto ndokieke enchara ekuriete bas omongi no kora bwangu ominyo kiorete mesaga kwa bagari ondi elimo kwa rutambwangu ekiagera enchara ekuriete eliaga to wachaki wakora gento kieke kogokoni kwabori giri borobogima kwama gotebanga bono ikikeres na kige kora nkuma naiga alo usona mwana wikirabo kwaro kireka yani kiregese yani kiregeso
kwani obo kibo keregeseke na bugo boko kana tu na kwana mangana makonuga hewono inkitaka kukwana sa mangana haya inkeringa let us be patient tumanyenga omugima sitiri na obolenga ki beautiful hewono ekero okobumwango gokora gento gete nabo konyoranga wakorire arangi gotugusaria ekero kobumwango ekiaro tumanya bantu twawete arangi gotugusaria lakini ekero kobumwengora na ndo ku give time to as those events ko obie ebibiara gokora ko biari baganga tiganda aremeri yake nabo gotakwanyoranga Nyasaye oretire gento kieke oretire a solution eyerengia eyono Nyasaye nabagocha kwanyoranga oretire lichibu likorete gento kieke ligia lakini ekero okobumwango nabe kunyarekana kwanyara kwa kugosaria nekero gwasariri kwata kunyako na gwitima ganga na akaiga akiri ndi bikire gosareka igo manyanga obugima stiri na bokorete gento kieke borobia wono ki Petro yo iwe ekebungu kiaye giakabira agoteba Petro yenyiri tanganinye ekebungu kiaye akabira irenga inkiagoteba korwa bona sama tukaya atigare bona igwa bana Nyasaye inabatebinga yukabitierega arairi tama itino no yokorandia ina ba manyete kiara na chamwaya tukagamba komo tukagosorinere bona igona mumanyete uchita kama itinga pasto twathe roka korandia aba tamanyetinga ni ochicha kama itinga kikegenderete abungo kwanera inu mure moyo umugako mugambi utigaire na abana baba abanchwa na basana bairi abanchire ko baiga wono kumuna Nyasaye bona ukwana baba soma igego tebaiga korwa bono asama amatukaya genda ngora genda ngora gwaso kugui oka igago teba korwa bono nakiateba korwa bono asama tukaya tigarete more moyo asama tukaya tigarete tore moyo kimwita kwana korwono asama tukaya makati garete tore moyo timogenderere korengana nokugania okobe igwa bana ba Nyasaye kwa mwanya bantu titogenderera nokugania waitu okobe kwa mwanya bantu korende korengana nogwancha kwa Nyasaye korende tobe togokora korengana nogwancha kwa mumwigwete kwa Nyasaye ewono iga bana ba Nyasaye ingitete kubatebia Nyasaye otukurira gotatebega kuri wono asama tukaya makaiga atigarete nometa asobusiwese yiga titogendera komenya asinge nkikyaitu cyumwe kya mwanya bantu ebano cyugusaria kitari kingia kurende tokorento kieke tumanye ekere okugani kwano kwa monenya sawo itu finally isomere umurandia 12 ekibungu kya 13 na 14 abana ba Nyasaye igonga togendera ebano onye konya kokoro munyasegi onye konya kore omuntu munyaliumana onye konya kore omuntu munyabituko iyo twatonga kurubona asama tukaya make eyo igonga tari matuko mango ubwata zozuwenza abana ba Nyasaye amatuko tubwate namake titogenderera asinye njuchenje cyagendo kieke cyeri basozuwenza yiga kurere tumanye ekero kubani kwano kwa mone Nyasaye ito iritoke kore tuganyereta amatuka ito na tuganyereta mone kawo tugasa akarenga eliya kabiri haleluya some kibono amangana onsi aigurwe bona abana ba Nyasaye ayinare gukwana korengana n'ubuye bwa Nyasaye mwaya ihure amangana onsi aigurwe amangana yose mwaya ihure omwari bwa amangana onsi noyo omwari bwa amangana onsi bono noyo sae na obwata amachika uyoke Nyasaye na kubwata amachikaye ekiagera oyunoro ayunaro abantu bonsi bagwenete bakore ekiagera ayunaro abantu barenga bagwenete bakora bonsi naye nore naye ke bakumwa mushitu naye nore igonga na batenga paka manyani nchongo kwa kendo kieke manyani nchongo kwa na ngora kendo kieke nonde ina amoerio bwa manganosi oyi okorendo kieke kendera ona ata paka ikumnenye na kairo kujimate to kendera paka 14 as 14 yako sa kairo kutaka 13 amanganosi aiguru omwari bwa amanganosi noyo momoiro Kenya sae Tomoiro Kenya sae
Omoiro Kenya sae. Aha. Na obwata amachikaye. Obwata amachikaye. Ekiagera ayona abantu bonsi bagwenete bakore. Amachikaye na kiagoteba tuita tutumana musikinya sa ombwanje nyasao tusasima kinya sae chinde wancho mugisangi ugo. Oh sipakararia paka ikomi. Yewono na bakunyara kwa amachikona rayo akunyara kwa kwa. Mumoiro Kenya sae na kubwata amachikaye. Alafu Nyasaye nawe ntekero gokora sekine kero. Ekiagera kya kikugwenete aya na inchi tokore. Yewono ekiagera Nyasaye nguchikoreta sekina. Ekerara na chere obobisi bwonsi ekina. Ekero arana chere obobisi bwonsi asegento kieke. Arana chere obobisi bwonsi ekina. Ara maya gosamabe. Kara maya gosakora begento kieke. Ara Nyasaye ngochikoreta ara mangano cia soboswiekina. Omayete Nyasaye tanga buna intu. Ewono. Nyasaye ere isabavas igari guru yaito igamanye tekere gento tari hosunduka na tari korara wona kerere igo ekero yo ndu yuka betiare gukwa Nyasaye narengo alo ekero are gukwa Nyasaye narengo mokoranga namanyete wama otebirenga nko amangano zinata kora tu ekero yekina nekingecho arora wama mokoranga Nyasaye natwara gwanjereria Nyasaye takutwara gwanjereria inkerianga Nyasaye igako ikorengana ndubungi bubungaini buaye nigara nyara kuba kagutwana kiro muntu korengana unogokora kwaye kwarengi igo abana Nyasaye kinare kubasabira tumureke Nyasaye na kubwata amachikaye ekiagera ayunare naro onsi mwanya wantu batakiri kunyara ko bagokora ndari ngamo na nchwa batega Nyasaye bubuya tigankonye muruke Nyasaye na kubwata amachikaye kagutanyora nyari guturko wakana kare Nyasaye asimye asirita Kristo Yesu uyoromo bolito na rusaba abana baria ifamilia ya mugambi mochana abamina nabarandi bari banimura nabarisi bari bamintumura mukitubeke amate yasoko bokwa Nyasaye tubaganiria maya egere Nyasaye abakonye basibuki nere ensengi yako asokwege na twayerora nakigo atugajete gotoro seria ovo menyo zengia awotambe tuwaitarane tutarane familia umeranenge wengia zengia awotambe etaume iranenge wengia natotere aria sengegu amatera maya machenu ndokobano borarinde gosekogania gotimoka zengia otambe etaumera nenge wengia zengia otambe etaume ranenge wengia asitatum ya olegoro natumu waketomboto ye aseke wakyo wanjani Devisyo atosese niye
umeranenge wengia zengia wotambe taume ranenge wengia. Bono abana ba Nyasaye kwa niaba ya walisia na kusuburi mulisia yasabe alafu enkirinko sabe umutori ya Nyasaye uri ngoromono twakirenka y'umubaka mugambi n'abana baye abamura bamwabo ifamily ya maingengi ba Nyasaye nanywe kiresa maoka utate ituri wasikuri ya tate iturigo bana bamugambi kaba basoka na baswa Yesu babwato boko namugambi omanyene moreni yekogera makwina makuru tate iturigo twabe kiresa maoka utukuri ya bakori ya bashi asa kuba kirori tate iturigo urinda abana bamugambi abandi bare hare na Nyasaye ubarinde umwaka yene murende murikeri birere abantu babaye mwaka mugamba nyako bari birera tiko bori amange aya makena ko boriye abone wabu asore asirita Yesu uri mutori ito amen. Komenta nayo tata Nyasaye ntulikosa ukwena wakira ngambia mono nende mbia mono asingincho bya wao nigo turaiga asingincho yokwene kingekene umungina yukabeti tayo urare kurwaso swense bono magega utigira umugako uyu mwanchwa na abana baba banchwa na intuna abasani amate nabairi tatenya saso buswe stondeta norogendo yo twale busabanga otokonye otorera mabera tatenya sae butambe twege kasore eli umundu rero mono tunyara ko tuwancha kokore kirukwani kwao na kubwata machikao na kwege kasore butambe eli kuwocha kero muitabe neli wagaso gutule ko wakara nakare bono mugambi utigira senke amona abana baba banchu ubarinde kubagosoka na kubagosoa oigurire chinchira na endo bakonye gutwara ogosemeria wetantia makweli tatenya sae ikiagara tuwamanyire ngekero kerio ojicha ntosoe asuburu turi watoroste kruense be kuboroso saitana nyekine yokorete mirubiri yaye mebe tatenya sae asabana bao twayangire na kugerageria siritere Yesu Kristo na ende gentu kenga buneke gankero kana senke ne chinka chindi cheito tatenya sae tumenyete ikiagara uko sirio moyo ne gentu kirekebe ase obuswao twari busabanga obakonye bonzi otokonye twenzi natenya sae otokonye koremerania eri kugocha twestobeni bagaso gotoleka uwanja ko tiokoreke nubiye wabo tisana sonsi na kurusaba no gosemeria withera sirita Kristo Yesu oyoro mobolito amen dia mono ono abakoreri bakaneria ngama yaiga bakoreri bakaneria mayaiga thank you na mokwira na moikaranse family mbare gokora introduction bakora introduction akaraba ne to goikara abantu baminto bakana banene baikira na utogenda tokoteba ngambia mona sogo sabari ya baire ntambe lakini wetero chinguru chyo mwana twaikira mangana nda kwani ndugo sa abaire ewanga syume tingankorera twarenge kero korera nabo muntu akorera njirende yonse wikira igabono kintu tagani no morembo monene tuwaberane naliubo gimaburagendera asenjire ndunge nabibu ngo mo andi arandiria na nabitogendete gukwana tuwaberana aso monene na nalitura amenye aso morembe ona familia wa yorone nenere bali bara tiga nkole introduction ya kaiga o likuru muino akoro ku Samuel oroni yo kumubwati Nisaka oroni na inche Wilson oroni kubwati kuna mugambi yanga mugambi ya introduce family yae mbuya mono abantu baminto na bakwani mbuya muri
litangani kabisa nabongo bayire ne limbu ya mono asenge njo mwatenenira mone nkayane engaki yalinga yoba kwa ngubonge yairange chibikis angomotie korwa ekise kigia kabete oikabon mwabere mogoto sabera mwabere mogoto support ya sekerenjera ubwabune mone kanisa amona bahamate mbuya mono tigangire libageri mbamanyi abana bane bali busia nonya mama mwabo orarire ndege kubatebige nteke igoro ya mama mwabo ebikoro tobya etinko bekanye binisane nero renge pira uonega ebinte binge nari komai ebinte binge nari gukora nero uri otobogoreti atoberegete tomomisi lakini Nyasaye namanyite digamba mbatebi abana bane bara oyo nero mwana no manene igakoro kunanzi bonari oyo komo bwati tayo tanyorte libaga suguri kya kikasi oyo nero yo gatatu igakoro kuchonti nega mogambi naende nyamwange oyo igakoro ku Gadson ebarongo obwati guno oyo mbaba oyo Sharon ekera aiboretwe etware ko moroka nyakenyanya magokoro agahonjo kakabweka na baba mama tukangya ko moroka nyamusi nere omokogoti ono tusabire elinde echapite to twacha kira sobogima inyare ko tuorobe mbiyamon mbiyamon samangana yu ane nabali igo yukabeti nere nkaya ito nkakende yonsi to gochaka muntu tubwate yukabeti kera baibuli barwe to twatigate na yukabeti buno moibuli itoka igonga nabo tubwate tulire buya yukabeto mwene asenchirengia abantu baminto mwatusaidire here and there we are very thankful ekanisa mwakorere gateringa mbiyamono abarayi baito batosirire njirende useye umwemsi ito nara mwesimigo manduku nato etegari tukaenda uchimate minto moi na bande na obino ndi mwaroika igorende guyoro appreciate what you have done to us ngirige nto raisi ngirige na boturoche nga mwakorete byanu mugatusira asenjerengiya igorende tindate ko endramange yatwabera na sonsi tuchake chabutingiya omulembe na oturaga ni pastor thank you mbiyemono sana asengi nchi yayi nyasewe yabasenie naende nganchire asamasikania manene amwarigen yo mitumwe MCA atira sese mende ya erongori agera tubaganiria maya turuoto gende ushimiwa koraje nchu dusabire rongo biyamono chinga kiechiga njiri chia bali tuwacha kolera yukabet na bali tuwacha kwa mugambi na abana bae pole mangana na kwa na mararenge alia bali babe tumwara mbanda labaga ende bantu mbaga choko turbaniga bolembe na oro tubwatu bakatuwa kore bona soro iri ekwaya
bia mono oyakare konginyone secretary yane bia chipasari chiri konye twakorere kwere twarikire chicheki. I'm sorry nande ko batenga nande koti yate netin magoroba chiki chingo je chiarenge toba nande koti yakore ndo kiek yate nini bono ntuma ngangi kere ne serikali ya Kasongo bono tikaturare mererani yake na kiare konginyoria igo nimete nawe ibuli abo kiaba betire ikilende tikaturare ni nande cheki chiro chinta yare chiarenge ne chibesa ande bachite bakabeke court injunction kwa ya getare ne nare go saba ngaibare barai kwa ya getare ngaibare goroka nataka moiche bakeiga barusiri birogo bete njune bitamba ebyo mugambi uranya eteire none economy yakongire none njiyo buyaigo ayiri obwate tikatoreri mugambi gosebono kake igo nasabire konye mwasabire mbura pasta tigamba tomerioka bono genda chakira gabu aya bande bali kwa ebwate members bebero morisia basoira chakira mao basoama abu nore na batomire na omogocha gocha gaiga bali batomire ondo koborio tomago so koborio regaiga chakira banda bakisi FM abana bole biashara bare wika batero ngoli temba tueche biashara ero ngoli mbago totigera beka ina banda bae ade mwebo mondo yore maga ye kamera oye we kamera nero monta ite koru maga te koru motu nera rute kende go sabono kerikero economy ero ne kongeta bando ba minto lakini tigatorute amariga toreri mugambi na abana bae kiri chinge chirororo obe ekebanda tueba ngoria abeterera abanta abara boro inje nago temba koru abago taka ngoria aena ninju njwae ganto moyo ndeto to soyo siko barangari baicha monda kanyagare gataika bono chakera moina aria mwaka nare ga igoyo yambuchira boko mukwani abonjo kama gariga oiche okorore gochumuino gai ase pache tieria buna bakonya gosangereri ase pache tieri twetirero nabeka chibesa 2.5 million ase skuri yeto ya Kiamirega toje tuwagache a modern ECD center amona mache agitare na arona beka 2 million toje tobeke sola aria amacha aria soke e community monyu ne skuru ekonyeke Isaya iwana atomirwe no yoka mukuru mu MCA Gakonge na indo iganto mere na chiro china chinko beke sania iga ilindi chia kaneno ane birogo yamona singcho onter naga kwa nimbie mure na iche na nyoro mocho korono kurukwa yao kora onga siringeri bwe yamo lakini gante noko igotindi ko beka biamono odenaro korikia igo abatomire baerere ngagerete mwatsarire mari kuchimagari nsi mwakore meti gostomondo na ndo chaka asa niko tirimbo katimese no warukorwa oyolenga motua gwakore wakamoino okay yotare kanisa te masko genda alafu nabora nyoro mondo naro te korura kini chire mpesa namba ya mpesa nere 0729 balibe mpesa 0729 5277 au mokoreta gocha bali mwakore 7763 0729 527763 ngoyo oyo ayes mondo webicha bona kira chikona limugambi tugasene ko reka ne chibicho ko mo bantu bana kibona mwaba
honestly yani ene chibi chabo goire abato mugambi nkoli abantu lakini bande mbali so heartless. Beka biamono umonge nayo gotebo uri wesi mi ari gakio rio ndoro ri wesi mi esirete momongi noyo yani ayetoko ako yo kwereire omwe chibi cheche because kwa kire chindo gochia kwa rosiri chibes ni gaki tokora korekara ina bachire bons nara gusabanga abantu mogenda togende nkaga ari peacefully no morembe tueni yukabeti nani turahikaransa ake bali muri naraka bali mwankana nino muranya gusoki nintunkora abera turi na muntu tamasiko enda mwino gari achiko toretera liberero aina kubwate bitina byao togenda guchiarari uchiari utige ntwe twende toeni yukabeti na soroire nane na asabire biamono pasta tuakor biamono una monte que tú sabes iriegere tugenda tweni yukabet tusabangu na tulego tata bubia entate averang yomi sarabe gatimukire de kaganye tugo chokol brasa mariri akabere utwaro sabango vamo na intwe obeni familia yae katanya sae twensi otoe ogosemeri witantie makweli na kuwa maruto manyenga ubugima no nyime chando tatanya sae tukumira na monero kabamo na intwe ekero wono tugo neka turatanekane kugenda asi chinga cheita stwarwa ubiyebwa obutuire na kugusaba no gosemeria asirieta Kristo Yesu oyoroma bolito amen beyond Getare you have your message here so wana Getare mwensi mocha igawe sente nini wana Getare wote Obat find utige riburia
imeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa. Ile mipango tu panga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa. Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Japo nawaza na farijika Bwana wangu, ile apate kwa watu wanaokuamini. Kwa hili, woto tigasi gani? Wana mausa wanga, wani yule.
mirimo ya yukabeti njara kuri yo moyo bwa abamwe abumurute twensi abasani abayi turute aso kumwake no kwaeli kiyagarinde ono mubira ndaso rwete bukinga kiriyo kubokirwa nakero yo gotakakata arute bola karo twakuri no togo saba tururibaga asenyencho yo iko Nyasaye to wakirenga biamono omuwe kiri yuka betia sala da timukirete go ike mambi yo kubokiwa konya mate atigire maega na ituna mo baso kwegena ikari tukuri ryogo ja to sani baso tore kana kusa na gosameria asiri da Kristo Yesu ro mogolito ona mo ko gende ona gende to ko aje saidi
nitaacha kazi yangu nyumbani, natembea tembea kwa jina la Yesu. Kwa hivyo nauliza, we Bwana wangu Yesu, nitapokea nini nyakati za mwisho? Nitapokea nini nyakati za mwisho? Bwana anasema pole mwana wangu, Bwana anasema pole mwana wangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Bwana anasema pole mwana wangu, Bwana anasema pole mwana wangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Wakristo wengi waliookolewa wamerudia dhambi wakisema kwamba Yesu amechelewa kurudi kwetu sasa. Hebu tutende dhambi, kesho tutatubu. Hebu tutende dhambi, kesho tutatubu. Bwana anasema pole mwana wangu, Bwana anasema pole mwana wangu, nimekuandalia uzima wa milele, nimekuandalia uzima wa milele. Bwana anasema pole mwana wangu,
Haleluya, haleluya na asifiwe. Asubuhi njema, asubuhi ya furaha, tutakapovuka mto wa Yordani, tukishangilia, tukiimba kwa furaha. Haleluya, haleluya na asifiwe. Haleluya, haleluya na asifiwe. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Washindi watafurahi kukanyaga nchi mpya, tabu zote watazisahau pale wakiingia mjini, wataonana na Yesu, atawafuta machozi kwa furaha, kwa furaha. Tutakapofika katika mji ule, mji mtakatifu, makaoni pa Mungu, kitini cha enzi aketie Baba Mungu, tutakaribishwa pamoja na Mwokozi. Tutakapofika katika mji ule, mji mtakatifu, makaoni pa Mungu, kitini cha enzi aketie Baba Mungu. Yesu atawale.